Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Azizud. Dan ya, kali ini sebenarnya videonya nggak ada konsep ya, karena aku udah hampir 1 minggu tuh nggak buat video karena ya gitu, kondisiku lagi nggak sehat, batuk. Udah hampir seminggu gitu batuk. Jadi pas aku mau ngomong ataupun mau berbicara kepada audiens yang ada di kamera, jadi aku susah banget untuk ngomongnya. Dan alhamdulillah untuk saat ini aku udah mulai mendingan, dan batuknya tuh udah sedikit hilang, walaupun kadang sedikit itu masih agak batuk ya teman-teman. Waktu itu mau buat video tentang review sirup dari Marjan, cuma ada terkendala dari videonya. Maksudnya aku sudah ngomong ya panjang lebar berkali-kali lipat, cuma pas mau masuk tahap pemeriksaan videonya tuh hilang, artinya nggak terekam. Tiba-tiba tuh kameranya tuh mati tanpa nggak sengaja. Jadi ya di situ aku menyesal banget tuh, Mbak, sedih karena udah aku buat capek-capek tapi hilang gitu. Mau diulangi tapi besoknya aku langsung batuk. Mohon maaf ya teman-teman. Tapi walaupun tetap batuk, aku tetap puasa karena itu kewajiban, dan aku masih bisa untuk menjalankan ibadah puasa. Buat apa ini? Oh, mobil tentara. Dan untuk cuaca di sini itu agak ya lumayan lah, kadang hujan kadang panas. Cuma ini hari ini cuacanya tuh agak berawan, enak gitu. Kok semalam itu sebelumnya ya seminggu yang lalu panas saja, sampai kadang siang pun di sini sunyi orang karena panas. Banyak orang yang berdiam diri di tempat yang teduh atau di dalam rumah. Oh ya teman-teman, sebentar lagi mau lebaran ya kan. Ini udah puasa yang ke-28, tinggal 2 hari lagi nih kita akan menjalani ibadah puasa. Ya, aku mau berkata pada kalian semua ya, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Mungkin selama video aku buat ini ada penyampaianku yang kurang berkenan di hati kalian, penyampaianku yang mungkin nggak enak di hati gitu, aku mohon maaf. Semoga kita bisa menjalankan ibadah puasa ini dengan sangat hebat, sangat luar biasa, dan ya yang penting itu pahalanya diterima dan bisa merayakan Idul Fitri bersama keluarga tercinta di rumah ya. Walaupun ada yang sebagian yang nggak mudik, tapi tetap harus disyukuri karena kita ini hidup ya. Kalau hidup yang penting hidup. Dan juga kalau berbicara tentang batu ya, itu nggak enak banget tuh nggak batu. Aku pas mau tidur itu kan batuk aja. Ini meskipun agak sedikit batuk karena pas aku mau berbicara kayak ada gatal-gatalnya gitu tenggorokanku. Aduh, tapi aku udah minum obat, udah pas ketika buka maupun sahur ataupun mau tidur malam ya, nggak tidur siang. Ada-ada aja. Memang kadang aku tidur siang, cuma nggak mungkin aku minum obat pas siang, kan puasa. Ada-ada aja. Ini jangan salah artikan. Dan di belakangku ini adalah mesin gilas yang ada di HP itu loh, yang kayak aspal sebelah itu. Dan posisiku ini sekarang ada di PUPR, tempat aku kerja lah, di PUPR Kabupaten Asahan. Ya sebagai honorer lah di sini. Tempatnya enak sih. Ini aku berada di posisi di bawah pohon. Aku pun nggak tahu entah pohon apa ini. Tapi rindang di sini, enak. Tempat bersantai ya, tempat ya kalau tertidur sih bisa aja. Cuma ya jangan. Baiknya jangan, karena ya tahu sendirilah ya. Kayak gini, nggak mungkin aku tidur sini. Ngeri kali. Bisa, cuma ya kalau pas tidur tiba-tiba hujan, ya repot juga, basah gitu. Hari ini mungkin adalah hari Jumat terakhir di bulan Ramadan dan gak rasa ya kan. Padahal aku berpikir tuh baru semalam gitu Ramadannya. Tiba-tiba loh, udah cepet aja nih Ramadan. Rasanya aku sedih banget. Sedih Ramadan akan meninggalkan kita ya. Semoga aja di tahun depan kita masih bertemu dalam keadaan
dan kondisi yang sama, sehat walafiat, amin ya robbal alamin. Ya untuk teman-teman ya usahakan ya sehat-sehat selalu, jangan sakit, karena sakit tuh nggak enak. Sakit itu nggak enak, kita mau ngapain susah, mau kemana pun susah. Walaupun uang kita ada, uang kita itu cukup untuk kita pergi jalan-jalan, tapi kalau keadaan tubuh kita nggak fit, itu nggak enak banget ya teman-teman. Rasanya aduh enak banget lah pokoknya. Batuk aja. Dan ya mungkin ada penyampaian kata-kataku di video-video yang aku buat itu terbata-bata ya. Sekali lagi ya, aku masih tahap belajar, belum kepala pasti kali, dan aku akan membenahi di kemudian hari, karena kan membuat video ini kan aku sekalian belajar intonasiku, bagaimana cara aku menambahkan pendapat di depan audiens, di depan kalian, di depan kamera. Ya moga-moga semakin lama semakin bisa lancar gitu, amin. Ya aku buat video YouTube ya mungkin berharap pertama itu memang AdSense ya, tapi yang terpenting ini sebagai dokumentasi aja. Mungkin ada yang lihat-lihat dikenang-kenang ya, bisa aku upload tentang keseharianku, tentang review-review produk yang akan aku lakukan nanti, makan makanan ataupun jalan-jalan, yang penting happy aja ya. Ya kalau merasa kalian terhibur oleh video-videoku ya alhamdulillah, kalau nggak terhibur ya mohon maaf, mungkin hanya inilah yang bisa aku buat, inilah kemampuanku, inilah ya sesuatu tentang diriku. Dan kondisi yang saat ini aku berada di jalan, kalau kalian orang di Saran ataupun daerah sekitarnya, ini berada di Jalan Mahoni dekat kantor Bupati Kabupaten Asahan. Pasti kalian pernah di sebelahnya sananya lagi itu adalah Hotel Akasia. Ya mungkin kalian tahu lah Hotel Akasia itu ya, orang-orang di Saran masa nggak tahu Hotel Akasia, ya pasti tahu lah. Aduh, memang kalau menjelang mau lebaran ini cuaca memang nggak bisa kita tebak. Cuma kadang kalau udah panas itu ya panas banget, sekalinya hujan ya gitulah, namanya cuaca harus kita syukuri karena itu adalah nikmat teman-teman. Dan ya mungkin teman-teman ya sampai sini aja lah video kita pada hari ini ya. Mungkin kita berjumpa di next video dengan kondisi aku yang udah fit banget, anjay speed banget ya. Oke, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.